Ekisooka nti bwe twali tuli kula nga tuli ku yunivasite nga bwotaba nanemba dha Bakongo Mbilia Bel, Tabule, Lwambo Makiadi ng'akwata omukolo tiguwoomye. Sizoni eyo yawaaku twaira ku Baganda nga obutanda olwembo lwa Luganda ku mukolo gwo bakwati omukolo gufiire. Twakoba ati mbaabo Obusoga bwayemba tibiwooma. Mboine nti biwooma. N'olwekyo twasalagho nti tuje tunoonie talanta dhiri mu Busoga edh'abaana abembi, abazaana emizaanho n'ebintu ebindi era mubaboine tuli nabo. Titwetaaga ku impotinga bantu kuva ere. Tiri goba Baganda na Bakongo aye tiri kwetaaga ku impotinga buli kintu tuli ghano Busoga era ndi kwenda inho okukakasa mubaboine amagye gabaire ghano nga ga maani inho. So eyo n'ekintu ekisooka okunona talanta edhiri mu Busoga tudhitumbule tutuke wonawona awetagisa. Era ndikwenda okubakobera imwe aba talanta edho nti ekyo mu cabinet tujja kuteesa ku iteeka eribadaaza lya copyright okulirongosaamuku. Era ndikusaba nti munsabire nsobole okudhigirisa aba cabinet okola kyemwetaaga. Ebyo tujja bikola nkyo era muli kwidha nga mutukaga ndikusoma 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 ndikuvamu bwenesetinga ebibuuzo byenja okubuuza naki kyenja okusengeka ekibakuba bagaine bujonajona muko eiteeka eiteeka lyaife eiteeka lyaife eiteeka lyaife so ekyokutalano tujja kutambula. Ekyokubiri nekyokutumbula ebyobulambuzi bana Busoga kanjogere mu luzungu Busoga is beautiful, Busoga is great, Busoga is unique. Tibonanga kintu kifaanana oti Busoga. Enaku dhetumaze muno nga tulitambula buli saza liri unique, buli saza lirimu ekintu ekyokwewuunisa. Era etwogerera twakanoza site 42 mu Busoga ate tukali kudhimalayo. Twabaire Busiki bakatya akobone katono inho ebisigaire bungi byokali kubona. Twidhye ebuna era kyewatukobye tukali kuja Kigulu, tukali kuja Bugweri, tukali kuja Bukooli, tukali kuja mu bifo ebindi ewabula tukali kuja. So byona byona ebyo ekigendererwa tubitumbule babimane tutandike okufuna bizinesi ey'okukyalo. Ndikwenda okuba example twali ebusiki ekifo kyetwasooka okujyamu Sande eweire eriyo engeri ya botanical garden eka 8 edh'ebibira ekimaze emyaka 12 nokisingawo. Omuntu eyasookamu yafa nga alina emyaka 15 yalabira ekiribira ekyo kiri bulezi bwona mu nsi. Aye twatukayo twayagana nga bazira kyapa obulezi obugabugabe twakoba omwami eyo nti kale bakulobera okutunda obulezi aye at least tawo gate collection yali ku mulyango mulyangira omukyajinga omutwalo gwonka otakyajinga kine okutandika yalowooza kyakusanga aye engeri etwajayo era navayo nakati bana nga bwetuli ghano n'abazungu bajja kumanya ekiri ghano mu kyalo kino nti sente dhena twagananga mu kyalo nabakoba nti ekisigaireku kutawa abantu ebatyama kuta abantu ebasula mpano nga tugize twagira ere enankani ekikalu okuva mu tawuni enamutumba okutuuka ekikalu wala ezira kusula ezira kutyama nakati yanoperano bana tufune title deed aye tewawo okusula tawo okulya omuntu akubeere gaidi nti nja kusiba kikalu olwaleero asibaawo ali awo ali kuta sente mu kyalo ate bwe mulongosa amayumba gaibwe buliza ku abantu nti abazungu bano n'abajapani n'abandi abaidha okutukyalira ebino ebya hoteri babinalo biba buliido aye noba nga olongoseza akayumbako bulungi okamaire bulungi kayondo omuzira nkukuni mulimu ekitanda kyangada omusungu adakwati nateeka ekitanda kyengada agikube n'ekifaananyi awereze waibwe nti bana nateduka kuno nateduka endolo dhaida era mwize mukibone galeta baine okola bulungi ekinabiro kyenyuma eyo yakati nabira kuli kuli omusana nga guli kundokya eyo nanga kyakwewunisa. So ebyo ebintu ebyo simple things byetusobola okukola mu kyalo kyaife nibireeta sente kyendi kwenda tukole mu Busoga muno era nkubye ababa bano bonabona nti tulina okusekera title deed mama mwami owuli ndi baino kansira asibwa kansira mwide ndikwenda Okubasaba okuyamba bababa bano site zona zona gavumenti okubisupport bazakwatirayo buliko kuda sente ekyapa kiriga gavumenti zona. Leero mboine ebintu ebyekyewuunyo. Twasoma ku slave trade, ng'ogiwulira Bagamoyo kozi Ghana, natambula. Can you imagine, namakulu naje Ghana okubona bwe batwalanga abairu West Coast, gibeta Gold Coast. Natambula okubona, naje eyo kati kwenda okubona abairu babatambusanga batya. Nave naje Zanzibar era kubona kyene ekyo, aye nga tulinakyo wano. Tuboine abantu ge baterekanga abantu mu itaka eyo, nga babatereka omwo, batwala mu mpuku, babasomosa amazzi baje Mwanza gyetuva olwaleero. Kiri wano mu Busoga, kiri wano mu Buna. Lwaki tumarketinga? Abamerika batwalanga baibanga n'Abarabu abatemanga abantu baife, baide bo bonetwalanga abantu baife batusasulemu nesente. Twagane omwami gwe Maganda, abasaire be nabo abalala batwala kozi relatives be. Oni Kigobye, oni bamwetani Kigobero, abaire yena relatives be bona nabo batwala. Twavaawo twaja Mawuta direba twalibonangako bisira wantu wonawona. Kyakwewunyisa ebyo nabyo na tulina okubimarketinga tubone tusobola. So luyalene ekiri tutambuza okubona nti ebintu ebyo tubitumbula, twongere okumarketinga Busoga, twongere esente mu byalo byaife ne mu nsawo zaife. So banayo ni mission yetuliku, era ndikwenda okwebaza bababa bakuba bantu bana butwenda kuza masaza gaimwe bakatya mutwe bwa.